Hola, en esta oportunidad quiero compartirle lo que es este emotivo homenaje al general Martín Miguel de Güemes, que sería la tradicional Guardia Bajo las Estrellas. Esta actividad se realiza en Salta desde el año 1944 y se caracteriza por una fuerte convocatoria de la comunidad y como así también de los gauchos salteños para ser parte de la vigilia, recordando así como le hicieron quienes acompañaron al general Martín Miguel de Güemes en sus últimas horas de vida. Luego de haber sido herido de muerte, participaron los gauchos, damas y el ejército, y serán unos 120 fortines los que custodiarán la vigilia en esta noche y luego pasar al ejército.